Ini usia satu minggu pasca treatment dan baru satu kali dipupuk. Kita sudah bisa lihat hasilnya. Sudah spike, baru satu kali dipupuk, sudah spike. Tidak hanya satu plan, saya aplikasikan caranya ke dua plan dan hasilnya kurang lebih sama. Ini pun sudah spike, cuman ini lebih kecil ya, agak telat spike-nya. Tapi tetap aja ini spike, satu kali pupuk langsung spike. Caranya mudah banget, tinggal di tekan aja tombol like-nya and tombol subscribe-nya jangan lupa Jadi sebelum lanjut dia tekan dulu tombol like-nya kita langsung aja ke tutorialnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat berjumpa kembali di kebun tetangga channel buat yang mau membungakan atau membuat anggrek ini berbunga itu cukup mudah sekali pupuk langsung berbunga yang pertama kita pilihkan dulu plan-nya. jadi tidak semua tanaman bisa kita bungakan seperti yang ini nah ini sudah dewasa belum siap dibungakan karena masih daun aktif ini masih bertambah daunnya jadi belum siap untuk dibungakan sedangkan untuk yang siap dibungakan untuk dendrobium dia sudah tutup daun seperti ini ini sudah tutup daun jadi tidak ada pertumbuhan lagi daunnya ini udah siap untuk dibungakan dan eh, sekali pupuk bisa langsung spike pen yang lain yang ini misalnya nih nah, ini juga udah tutup daun udah siap kita bungakan Caranya yang pertama siapkan pupuknya. siapkan dulu pupuknya ya. Untuk meracik pupuknya seperti ini. Pupuk kimia yang biasa saya gunakan saya memakai gandasil. Jika tidak ada ini pakai merek lain tidak apa apa. Yang penting untuk uh, ya, anggrek ya yang biasa digunakan untuk anggrek dan pakai gandasil b untuk membungakan atau untuk yang sedang berbunga. Gandasil d untuk yang sedang tumbuh atau untuk memacu pertumbuhan dosisnya sama, caranya sama, yang membedakan uh, kandungannya. Yang ini ganda hasil B, dia mempunyai unsur hara nitrogen 6%, fosfor 20% dan kalium 30%. Jadi pakai merah yang lain juga tidak masalah. Yang penting menye menyerupai atau mirip dengan komposisi ini. Caranya siapkan air bersih 5 liter dan pupuknya satu sendok makan jika belum terbiasa dengan pupuk kimia sebaiknya di ini aja dulu dosisnya nanti naik bertahap dilarutkan seperti ini sampai benar-benar terlarut untuk pertumbuhan pun sama pakai pupuk ini caranya sama seperti ini Yang membedakan pupuknya dan plannya mana yang akan kita bungakan atau yang mana yang sedang berbunga dan pen mana yang sedang kita pacu pertumbuhannya kalau pupuk ini masih mengandung nitrogen, walaupun dengan kadar sedikit, jadi masih memungkinkan untuk pertumbuhan daun dan uh, perakaran juga. Begitu, pupuk sudah kita siapkan dan kita tinggal aplikasikan pada tanaman yang akan kita pupuk. Setelah kita racik pupuknya dan kita siapkan tanamannya, kita keringkan dulu sebelumnya selama beberapa hari. Jadi sebelum dipupuk kita keringkan dulu selama beberapa hari sampai batas aman bisa dua atau tiga hari tergantung kondisi media tanam ya. Kalau media tanam seperti ini yang cukup kering ini pakai arang dan kulit kayu. Cukup dua hari atau tiga hari jangan disiram biar kering dulu. Nah setelah kering seperti ini kita siram atau rendam dengan cairan pupuk pe, pupuk pembungaan. Biasanya langsung spike di satu minggu atau di minggu berikutnya langsung spike satu sampai dua minggu langsung spike caranya disiram aja kalau memungkinkan bisa direndam seperti ini kalau tidak memungkinkan cukup disiram aja ke area perakaran yang penting pastikan media tanam dan area perakaran sehat kalau misalkan anggrek sakit jangan direndam seperti ini dan airnya bisa kita pakai untuk yang lain yang penting anggreknya sehat ya nah seperti ini aja cukup yang ini juga kita rendam juga dalam 1 sampai dua minggu biasanya langsung spike langsung terlihat pertumbuhannya perkembangannya kemudian kita tempatkan pada tempat dengan intensitas cahaya matahari berkisar 70 sampai 85 persen kalau untuk anggrek dan seperti ini dia maunya banyak sinar matahari kalau kurang sinar matahari pertumbuhannya kurang bagus dia agak lama, agak lambat pertumbuhannya. Dia sebaiknya tempatkan pada uh, matahari yang bagus ya, dengan sinar matahari yang bagus dan penyiraman rutin. Kalau misalkan mau membungakan, kita merangsang pembungaan, jangan dulu disiram. Tapi kalau sudah seperti ini, kita siram rutin. Siram sehari sekali. Kalau media tanamnya pakai media tanam yang poros. Kalau media tanam pakai yang cukup bagus penyerapan airnya, misalnya pakai moss atau sebut kelapa, bisa 2-3 hari sekali, tergantung kondisi media tanam. Media tanam menjelang kering, baru kita siram. Kalau masih becek, jangan disiram. Selain sinar matahari, sirkulasi udara juga cukup penting, jadi tempatkan pada tempat dengan sirkulasi udara yang cukup. Kalau misalkan Anda menanamnya di rumah perumahan yang cukup eh, rapat rumahnya, usahakan jangan terlalu rapat penempatannya agar ada ruang-ruang kosong untuk sirkulasi udara. Dah, tinggal disimpan, nanti kita. Review lagi di minggu-minggu berikutnya. Ini satu minggu kemudian kita bisa cek plannya yang ini ya, yang kita treatment. Minggu kemarin yang ini dan yang itu di belakangnya kita turunkan dulu plannya biar lebih mudah reviewnya. Ini plan yang pertama bisa kita lihat perkembangannya tuh, udah spike ini udah tumbuh satu minggu, udah tumbuh spike yang kedua pun kurang lebih sama yang ini cuman masih agak kecil ya baru segini tapi udah pasti ini jadi jadi spike jadi caranya mudah banget dan pasti berhasil yang penting di pemilihan plan nya yang benar-benar harus kita perhatikan pilihkan plan yang memang sudah tua sudah besar dan siap untuk dibungakan kondisi daunnya sudah tutup daun atau menjelang tutup daun lebih bagus. Kalau misalkan udah kelewat tutup daunnya udah keburu tua ya daun ini biasanya agak susah. Lebih bagusnya menjelang tutup daun atau sekiranya ini udah pasti tutup daun. Daun yang ini nih cuman masih agak muda, kita treatment biasanya langsung berhasil, langsung jadi spike seperti itu. Dan sekarang minggu yang kedua atau minggu, eh, minggu yang pertama. Seminggu pertama pasca aplikasi kita berikan pupuk lagi caranya sama seperti sebelumnya disiramkan atau direndamkan aja ke bagian perakaran atau media tanam usahakan jangan disemprot karena pada fase seperti ini sebaiknya rentan gosong jadi lebih aman disiram aja ke media tanam atau direndam eh uh, untuk pupuknya tentu saja pupuk untuk pembungaan agar se kualitas sebaiknya lebih bagus nantinya ya kalaupun diberi pupuk pertumbuhan jika sudah tumbuh seperti ini ini udah aman pasti jadi cuman sebaiknya pupuk pembungaan aja agar menunjang ke kualitas bunga lebih bagus nantinya mau pakai organik mau pakai kimia tidak masalah yang penting diberi pupuk agar plannya bagus kalau tidak diberi pupuk khawatirnya nanti stres pasca berbunga itu yang kita hindari kalau tanpa adanya asupan nutrisi pada fase seperti ini dia menghabiskan energi yang ada di batang-batang di sini di sininya untuk pembungaan sehingga ketika pasca berbunganya atau habis berbunganya dia stres parah dan menyebabkan anggreknya kerdil nantinya karena cadangan makanannya habis dikuras untuk pembungaan eh, sekian aja dulu dah mudah-mudahan bermanfaat dan untuk penempatan usahakan terkena sinar matahari ya yang cukup untuk dendrobium seperti ini dia membutuhkan sinar matahari berkisar 70 sampai 85 kalaupun mau full sun masih bisa masih aman tapi kalau misalkan playnya kurang bagus jangan full sun sebaiknya di bawah naungan paranet aja paranet satu lapis yang agak jarang dan kebutuhan angin mutlak penting karena ini tipenya pipit habitat aslinya menempel di alam jadi dia butuh sirkulasi udara yang bagus makanya saya gantung untuk yang ini kalau tidak digantung, usahakan tanam di rak yang ada lubang di bawahnya, yang ada bolong-bolongnya sehingga mem memungkinkan sirkulasi udara dari atas, bawah, dan juga dari depan dan belakangnya. Kalau misalkan ditempatkan di teras, di tembok, atau di tempat seperti ini tanpa ada lubang itu kurang bagus, kurang bagus hasilnya, apalagi tempatnya di perumahan yang padat penduduk, sirkulasi udaranya kurang bagus oleh kalau misalkan rumahnya agak renggang, agak jauh dari rumah sebelah rumah tetangga itu masih aman yang penting anginnya bagus kalau kebutuhan angin bagus dan sirkulasi udara dan juga kebutuhan cahaya mataharinya tercukupi anggrek akan mudah tumbuh akan subur dan mudah banget berbunga sekian aja dulu sementara dari saya mudah mudahan bermanfaat jangan lupa dukungannya dengan cara like comment and subscribe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pasti jadi, loh! Sekali pupuk, langsung spike.